tekrar hoş geldiniz diyelim. Xêr ame. Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkür ederim hocam. Evet, bu akşam bize senekê, istenekê Size de iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun. İstenekê Zazaki'den sana bu akşam güzel bize şeyler anlatacaksın. Hikayeler anlatacaksın. Bizim yayınımızda kültür, sanat, politika, her konudan yayın yapıyoruz. Umarım tüm dostlarımız da bu yayınımızı izleyecekler. Evet, Zaza Ulusal TV'de, ZTV'de tarih, kültür, müzik, siyaset yayınları yapıyoruz. Bekir Bira, şimdi tabii önce bir Zazaki istenekî bir hikaye anlatırsın, ondan sonra da biraz da sohbet ederiz. Buyurun. Bu akşam hikayenin adı ne? Hikayemiz nereden geçiyor? Hikayemiz nereden geçiyor? Hocam, hikayemiz gilana zaten ez Zazakî vana. Hikaye ma genellikle dewanê ma Zazayan a, beytarê roy ma vayn Dîcle û Firat, ay dewanê ma mandi bîya. Esîl yo estanika. Ma înşallah en şand Zaza TV de ma vanî nanê xo rê. Vanî zemanê verê de, zemanê verê de vanî yew dewa Zazayan de yew mêrdim beno, namê jê Eşref o. Eşref zaf zengîn o, ey Eşref hîrê hebî lacê jê benî. Biz erkekçoğullara lac diyoruz hocam. Hîrê hebî lacê jê benî, zaman şono Eşref yextîyar beno. Wexto ke yextîyar beno, cenîya Eşrefî şona rehmet. Cenîya Eşrefî şona rehmet, Eşref dişmîş beno, vano wila ez, serrê mi vêşî bî, ez bîya yextîyar, ez hînî nijna bizewcîya, ez eno malê xwu gedanê xwu rî bar bika, qicanê xwu rî. Ez ko her roj aşmê kê ay vinda, aşmê kê ay vinda, ez ko heta emrê xwu tamam bika. Namê ena estanika mi zî vana payşta xwu yewî mebest. O neyse, veynda lacê xwu dano, lacê xwu no pînî vano Ehmed bê, ma ez malê xwu şima rî bar kena. Ey malê xwu gêno bar keno, gedê jê malî gênî kêf kenî, her kes malê xwu ewnêno. Ey Eşref zî rocê şono kê ay, rocê şono kê ay, rocê şono kê ay. Vêkê jê, tornê jê tira eziz benî. Tira eziz benî, ê Eşref zî hewnêno tira eziz bî. Wexto şono kê jîn berê xwu padenî nêgênî zere. Eşref tebera maneno, Eşref dujin beno, cilê jê keyen benî. Ey Eşref artık vêkê jê nêverdanî şêro kê jê. Eşref vano wila yew dostê mi esto, manê Basraf do, dewa Basraf a, ez şêra wêra kê jê, belkî yew havila jê mi rî bibo. Eşref rayîrî ser nano şono kê dostê xwu, selamu aleykum, aleykum selam. Vano dostê mi to xeyr o? Vano wellahî, vano îşê mi bi zor. Vano mi malê xwu gedanê xwu rî barî kerdo û vano gedê mi mi nêewnênî. Vano dostê mi, vano senî ti ena yanlişê kenî? Ena yew xetaya to kerda. Yew mêrdimo ke heta nêmiro malê xwu senî dano gedanê xwu? Ey malê vano wella mi ena xeta kerd, hênî şî. Ey vano tamam dostê, madem ki to ena xeta ke, ez yew çî to ra vana, yew ma vanî a plan ma kenî, gerek ti manî ena plana ma de şîrî, bow ti tira vecî, ti perîşan benî. Vano tamam. Vano bow mi ra bonî. Ez şona manê ma vanî merengozî, Zazay vanî darcî. Vano ez şona manê merengozan de yew sindoq virazena dana to. O vano ez 500 heb altun zî dekena ma. O vano ti enê altunanê xwu bigî, şo kê gedanê xwu. Wexto ke ti nêgirotî zere, ti hetê jîn bûmar. Wexto ke în enî altûnê to dî, în to gênî zere. Vano temam. Vano bo ti yanlış nêkî, ti çanteyê xwu no, ti nêdî hetê wî nêronî. Daîma wa wexto ke ti rakewtî, wa binê serê to. Vano temam. Embazê jê şono derî yew sindoq virazeno, ano dekeno hetê jê, 500 heb altûn zî dekeno, vano de bigî şo. Verê şo kê lacê xwu nê pîlî. Eşref rayîrî ser nano yeno şono kê lacê xwu nê pîlî, dano ber û yew derî ber nêakeno. Tornê jê paca ra hewnêno, vano şima kam î? Vano ez a, ez bawkalê şima ya. Torn vano dayê, vano bawkal hame û berî ver ma se kî? Vano lacê mi wa nêro kê ma, wa şêro kê bira datanê to. Çarney nêçarneno, ber derî nêakeno. Eşref berî ver de roşeno, bawula xwu akeno û altûnanê xwu rokeno, vano yew, di, hîrê, çer, panc, hûmareno heta 100 200 şono. Niha vano kî, tornê jê vano dayê, dayê, vano ha. Vano hela bê bewnî bawkal bal, niha çantê jê pirê altûnî. Pirê altûnî, qey kure ra erdî, vana nêzana. Vêka jê zî yena paca ra hewnêna, eger altûnî erdo zaf î. Vana wey, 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 ti çiman ser amey. Enî çand rojî ti kura dî, ti nasenî, ma bêrîya to kerda, hela bê. Hema vêka jê û lacê jê vazdenî şonî war, datoyî dekenî beytarê xo gênî benî der. Benî der, cilanê jê vecenî, cilanê jê şuwenî û yew qaz sera birnenî, goşt danî datoyî. Goşt danî dato, dato weno, wela dato vano me na qaz heq nêkerda, vano eno hunerê çantî yo vano. Eno hunerê çantî yo vano. Ondan sonra vêk veynda mêrdê xwu dana, mêrdê ja zî yeno, vanê pî to altûnê jê zaf î, hela bê. O yeno dereseno, vano bawo to enî altûnî kure ra erdî? Vano wela mi enî altûnî ê min î, hetê yew dostê mi bî. Ez şem 500 heb erdî, hema altûnê mi wêra zaf î. Ey vano bawo ewra pey meşo ca, kê ma di. Vano ney lacê mi. Vano şona kê biranê to yê bînan zî. Çarneno nêçarneno a şew wêra beno, nimajê şono kê lacê xwu nê ortî. Şono kê lacê ortî, ey dano ber û o zî ber nêakeno. Cenîya jê ewnêna vana ti xeyr o, ti amey ti gila ma rehetsiz kenî. Vana şo gedanê kê lacanê xwu nê bîna. Eno vano qey se beno, berî ake ez yena zere. Vano ney, ma ber nêakenî. Wêra roşeno altûnanê xwu rokeno, gila altûnanê xwu hûmareno, vêk vana ley ley lê lê dato, bawo, vana lez bê der. Vana lez bê der. Şona dekona binê destê jê, ê gêna ana der, ma vanî kerg, yew kerg derî sera birnena, ya zî cilanê jê şiwena, laskanê jê boye kena û veynda mêrdê xwu dana, mêrdê xwu ra vana hela bê, bê, vana pî to altûnê jê estî. Altûnê jê zaf î. Lacê jê yeno vano bawo xeyr o, to enî altûnî kure ra erdî? Vano lacê mi, enî altûnî hetê yew dostê mi bî, vano mi hetê jê ronabî. Vano ez şem 500 heb erdî, vano hema wêra di zaf î. Ey vano bawo êde ey ra pey, vano ma bêrîya to kerda, ewta di vinde, vano eka ra pey, vano meşo, vano kê ma di bi. Vano ney ney lacê mi, ez şona kê ma, kê lacê wirdêkî zî, ez şona kê jê zî. Nimajî beno, rayîrî ser nano, sindoqa gêno şono dano berê lacê xwu nê wirdêkî ro. Dano lacê wirdêkî ro, vêka jê hewnêna vana qey ti ma rehetsiz key, ti çî ra amey kê ma? Vano wela ez tebera bîya, ez ameya çî altûnê mi bî, ez şîya mi girot, ez yena. Ey vana altûnê to estî? Tira hewnêna, eger vano yew, di, hîrê, çer, panc, şeş, hewt, hûmareno şono zazakî. La vano dato to eno altûnî kure ra erdî? Vano wela enê altûnê mi bî, hetê yew dostê mi bî, ez şîya mi erdî, hema wêra zaf î. Şona dekona binê destê jê, ê gêna ana, vana lajê to zî şiwane wo, vana bizan reydo, vana ez telefon kena wa bêro. Derê telefon kena, lac yeno, vano bawo, vano ha, vano eno altûnê kam î? Vano eno altûnê min î lajê mi. Vano hema hetê dostê mi de zaf î. Ey vano bawo ey ra pey kê ma de bi. Vano ney lajê mi, ez kê şima de nêbena. Vano ez şona kê şima hemîna. Ey vano temam, vano la ti şonî kura nimajî? Vano ez şona kê dostê xwu, tayna ez altûnê mi estî, mi rê ay zî top kerd, ez şona ay zî ana. Ey vano temam. Eşref rayîrî ser nano gilana, ma vajî şono Basra hetê dostê xwu. Şono hetê dostê xwu, vano dostê mi ti amey? Vano ez ameya. Vano to se ke? Vano hal hewal ez şiya kê kamî, mi altûnî hûmaritî, vano în altûnê mi dî, vano ay vano bê kê mi, vano ay vano bê kê mi. Vano emrê xwu de mi ne destê goştê qanz werdo, mi ne de goştê kerg werdo, mi ne goştê bizêkî werdo. Vano mi enê heme werdî. Vano to enê heme werdî? Vano e. Vano bo yalaniz ti şaş nêkî ha, mi to ra va se ti ay wa kenî. Vano temam. Ey dostê jê wardeno şono manê merengozan, ma tira Zazayî vano darcîyan man. Şono manê darcîyan, vano bo mi ra bonî, şima yew qazix virazenî. Ay qazixî boye kenî, şima ser o nusenî. Ay mêrdimo ke heta nêmiro, malê xwu bido gedan, layiqê enî qazixî. Ey şono tira vano, serê sibayî şono ek maragonza derî viraşto. Heqê marangozan dano, qazixê xwu gêno ano dekeno manê sindoqa. Dekeno manê sindoq, dostê xwu ra vano Eşref, vano ha, vano bo nêbû, nêbû. Ti qet û bîle ti enî sindoq î nênawnî. Di hebî keseka pan, ti kura rakewtî wêra. Bo în to veynî to teber kenî. Vano temam. Ey Eşref kê dostê xwu ra çanteyê xwu gêno rayîrî ser nano yeno kê lacê xwu nê pîlî. Senî keno kê lacê xwu nê pîlî îndanî dano bero, tornê jê vazdenî şonî derî ber akenî vanî da, bawkal ti xeyr amey, ti çiman ser amey, ê gênî benî der. Ê benî gênî der, vanî ma sindoqa to bigî, vano ney, sindoqa mi ez gîna, sindoqa xwu teslîmê yewî nêkena. Ê gedanê mi hemîn ana, ê şima tena nîya. Ey aşmêk wêra kê lacê xwu nê pîlî di maneno, derî bizêkan sera binenî, qanzan sera birnenî, kura goşto weş û hewayê meymana ê qayte kenî. Aşma jê wêra qedêna şono kê lacê xwu nê ortî. Lajo ortî zî bide hewnêno, ana henêk bide hewnêno, o zî goşt dano bide, kêze sera birneno, girmî derî virazeno, heme çî derî virazeno, zaf weş pî xo hewnêno. Vano, sebo se eno siba şêro bimiro, ma rê altûnî manenî, ma zengîn benî, heywanê ma zaf beno, ma mehtacê yewî nêbenî. Ey wira zî aşma jê qedêna, vano nimajî şona kê lajê xwu nê wirdêkî. Vano bawo meşo, kê ma di bi, ma to ra eziz nêbenî, kê ma di bi, vano herênê pîzê xwu di vano, vano qîmetê mi ena sindoq do, pîzê xwu di vano. Ey nimajî rayîrî ser nano şono hetê lajê xwu nê wirdêkî. Lajo wirdêk tira vano bawo ti amey, vano e, vano ti çiman ser amey. Cenîya jê gêna bena der, ê şuwena, cilanê jê temîz kena û cila weş derî rakena, tede rakeno. Wexto ke tede rakeno, sindoqa xwu ra hewnêno, vano ene gore eno sindoqa mi do, vano mi di nîyo. Vano sindoq ra nêbo, vano mi teber kenî. Ey sindoqa xwu gêno ronano, epey wêra beno, ey her ki şono serrê jê vêşî benî, inî nêweş beno. Nêweş beno, Eşref şono rehmet. Şono rehmet, gedê jê heme hîrê yenî, vanî bonî mi ra bonî. Vanî pî ma şîyo rehmet. Pî ma zengîn o. Altûnê jê zaf î. Vano ma ena tazîya jê, yasê jê ma yew hewa ronî, wa pêro enî melmeketî rê bibo hewayê örnek, wa her kes biko örnek xwu rê. Vano tamam. Gênî yasê jê ronanî, qazanan ronanî, heywanan sera birnenî, goşt danî, misafirî yenî, meymanî yenî, her kam bêro non weno şono. Ey çer, hîrê rocî yasê jê ronanî, rocê çerna zî mewlidê jê ronanî. Mewlidê jê wanenî, û yasê jê qedênenî. Yasê jê qedêno, vindenî ma vanî hewt rojê jê. Hewt rojê jê zî qedênî, ey vano, ay birawo pîl vano, gelê biranê mi. Vano, bo mi ra bonî. Vano, şima, pî ma şi rehmet. Vano, ma rî zaf altûnî verdayî. Ma henî enî altûnanê xo veyndê, wa gedê ma pêrî bêrî ewta, ma altûnanê xo bar kenî. Veynda gedan danî, cenî jîn pêro vazdenî yenî vanî sindoq abîya, 500 heb altûn tede û enî 500 heb altûn ma her kesî rî zaf û ma gênî heywanan, ma gênî gayan, ma gênî bizan, ma zengîn bin, zengînê dew ênî ma yî. Ey gênî di hebî kilîtî, kilîto yew akeno, yew dano piro vano yew, ê dîna vano di akeno, vanî lez lez kilîto bînê a. Kilîto bînê tede xeftêno, kilîto bînê zî akeno. Kilîto bînê zî akeno, sindoq senî o akeno, în pêro cêro perenî. Cêro perenî mana hewnênî, eger yew qazix anîku mandê aya sindoq de, eger yazî tede nuştaya, vato ay mêrdimo ke heta nêmiro malê xo gedanê xo rî bar biko se, layiqê enî qazix yo, qazix yo. Ey gedê jê hêrs benî, cenî jîn bermenî, yew vano heqê mi derî heram bû, yew vano mi gayê xo sera birna, yew vano mi congê xo sera birna, yew vano mi bizêk sera birna, vano derî heram bû, pêro bermenî, ey bermenî, çare çin o, mand qazix vecîyaw. Vanê qazixî zî vato kî, vato ay ki hetanê ki nêmiro, malê xo gedanî bar ko, ay mêrdim lîyaqê enî qazix o. Ey bermenî, tay xo xerqinenî, tay vazdenî, ey çare başqa çin o. Artık çare ay qazixî nîmeno, başqa çî çin o. Ez ewta zî mesela vana, vana ey gelê ay ki mi goşdareno. Bewnî ma hetan ki bimirî, ma malê xo nêdanî yewî. Ma tapûyê xo nêdanî yewî. Çunkî lacê kê cayê kê ra başêr î, cayê vêkê kê kê ra başêr î. Ma çîrî malê xo bidî jîn, ma mehtacê jîn bî. Ma vindî, wa în mehtacê ma bî. Lacê to cayê to ra carmêdêr o? Ney. Pekî vêka to to ra, cenîya to ra conikêr a? Ney. Wa în bêrî mehtacê ma bî. Ha, ma se ben bî fodal sey ma esto. Ma vanî ki ma merdî, malê ma keynanê ma ra mano. Malê ma wa keynanê ma rê mano. Keynê ma zî gedê ma yî. Keynê ma zî cîgera ma ya. Malê ma îrî mend qey se beno? Wa mano, keynê daha rehmlî, keynê daha başî, keynê xizmetê ma û pî zaf zanî, keynê daha nazikî. Semedê ay way ma heta nêmirî, ma malê xo yewrî bar nêkenî. Eno nihay ma zî, ena estanika ma zî namê ja paşta xo yewî mebest. Dêmê wexto kê paşta xo best, kê bi endê perîşan benî. Ey, estanika ma ewta son verdo, ez şima rê teşekkür kena, yew nihay mi esto ez vaca xocayım. Var bo, var bo. Çok teşekkür ederim. Güzel anlattınız. Ya, bir şey daha var anlatayım. Buyurun, anlatabilirsin. Daha zamanımız var. Bunu ufak bir şeyle anlatacağım Türkçeyle. Bir insanın dili kaybederse her şeyini kaybeder. Bir insanın dili insanın şerefidir. Bir insanın dili kültürü, tarihi unutursa diğeri örgütlerin, halkların kölesi ve esiri olur. Ana dilimiz Zazaça. Sahip çıkalım. Zaza olmak ırkçılık ve ırkçılıktan uzak. Onurlu bir tarih, rengi bir kültürdür. Bir kadim dile sahip olmak. Ma, ziwanê ma, ziwanê ma, ziwanê Zazan o. Ziwanê ma, ma yew halq î. Ay ma yanlış fehm biko, duşmanê ma wo. Ma kê xo de Zazakî qalî kenê kere pey. Şima eno firset da mi, mi bi ziwanê xo, bi ziwanê ma xo, bi ziwanê pî xo, bi ziwanê halqê xo, bi ziwanê herra xo. Mi bi şima rî va, ez Zaza TV rê teşekkür kena, pêrinan teşekkür kena. Îyî ki şima estî, şima baş î. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir de tabii sen bir iki gün içerisinde bir Zaza aydınıyla görüştün, kitaplarını aldın. Bu konuda da Aldım, okuyorum. Yeni başladım. He. Evet. Kimle görüştün? Nasıl görüştünüz? Kim vesile oldu bu görüşmenize? Ben, hocam, sizin vasıtanızla Hüseyin Duman'la görüştüm. Hatta gittik Bayramoğlu, orada bir çay içtik. İyi ki görüştüm. Bana diyor ki, o da YouTube'a girdi. Dedi, ya sen bu hikayeleri nasıl anlatıyorsun böyle? Dedim, hocam şu anda var ya, sen orada oturmuşsan bakarsan bir hikaye anlatırım. Güldü. Dedim, ben hikaye anlatırım dedim. Ama şu masada dedim, sen bakarsan bir hikaye anlatırım. Evet. Şeyde oturduk. Batı Kent'te oturduk. Orada çay içtik. Hava güzeldi. Halkımızla konuştuk. Dilimizle konuştuk. Dertleştik. Sonra da kalktık, her birimiz bir yere gittik. Epey ta Bayındırlığa kadar geldik. Oradan ayrıldık. Evet. İyi muhabbetler. Keşke zamanım olsaydı, keşke zamanım olsaydı, daha evvel görüşseydim, daha evvel bile bir kanal olsaydı, bugün biraz daha fazla kendimi yetiştirirdim. Daha başkasına hitaben güzel hitap ederdim. Ne yapalım, imkanımız yoktu, insan kısıtlıydı. Kendimizi işe, güce, paraya, pula zaman ayırdık. Kültürümüze, halkımıza zaman ayırtamadık. Evet, gene de geç kalmışla birlikte çok iyisiniz. Çok netsiniz Zazalar konusunda. Sizi tebrik ediyorum. Yok, hatta yazar Hüseyin'le görüştük. Hüseyin Duman'la. Zazalığı nasıl? Dedim, yok, Zazam nettir, güzel konuşuyorum. Ha, tabii ki bizim yöremizle, başka yöreler değil, bizim yöreyle ben güzel konuşuyorum, evet. Evet, bu da anamın dili. Hüseyin Duman'la bir gün sizi bir araya çıkaracağız aynı yayına. Tamam hocam. Evet, beklerim. Tabii bir gün ayarlarız. Bende hikaye çok hocam. Bende hikaye çok. Yıllarca anlatsam bitmez. Vallahi bu hikayen Zazaca ikinci bölümdü. Yani daha bunun üçüncü, beşinci, 20. bölümü de olacak. Seni yoracağız bu konuda. Yo, yo, başım üstüne. Ben severek yapıyorum. Görevi severek yaparım. Sağ olun, var olun. Bir de şey soracaktım. Tabii orada şeyi vardır. Diyarbakır'da bir de Zaza-Der var. Abdülkadir Büyüksaya da onun başkanı. Evet, yazar Hüseyin'le görüştük. Bir ara gideceğim ben oraya. Evet. Zaza-Der. Yani Diyarbakır'daki arkadaşlarımızın, çevre illerdeki ilçelerde, köylerde bulunan tüm Zazaların Zaza kurumlarına, derneklerine, Zaza kültürüne, diline yer vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Evet hocam. Evet. Başka izlenimlerin nasıldı? Hüseyin Duman nasıl görüyor? Nasıl sohbet konunuz Zazalık mıydı? Zazalıktı hocam. Bayağı oturduk, 2 saat fazla oturduk. Evet. Ben, evet, saate bakmadım ama. Evet. Başka Zaza aydınları da var. Sizi onlarla da tanıştırmaya çalışacağız en kısa zamanda. İnşallah hocam. Tanımıyordum. Telefon açtım, dedim ben dedim, şeydeyim. Ben Kuşyolu Parkı'ndayım. O da dedi ben de orada. Birbirimizi tanımıyoruz. Bir oyuncak parkı vardı. Oraya doğru gittim. Dedim Hüseyin Duman mı? Dedi evet. Biz tanıştık orada. Bu akşam da telefonu açtım. Hal hatırını sordum. O da dedi birkaç kişi var dedi. Ben seni onlardan sormuşum. Senin hikayelerini dinliyor diye herkes seni tanıyor. Dedim valla bir iki yıldır bu hikayeleri anlatmaya bir heves geldi bana. İşte anlatmaya başladım. Evet, gittikçe ne güzelleşiyor. Zaza halkı kendi özüne dönmelidir. Zazalar yani misafirperver bir toplumdur, yürekli bir toplumdur, çok önemli değerleri vardır ama kendi meselesine Zazaların bundan böyle kendi meselelerine sahip çıkmaları daha güzeldir. Bu ülkede olur, dünyada olur. Yani kendini tanıtması, birliğini sağlaması. Çünkü dünyanın ne olacağı belli değildir. Bizim coğrafyada en eski toplumuz. Ama kendimize, başkalarına çok emek verdik, çok çaba sarf ettik. Kendi halkımıza yönelik girişimlerde, çalışmalarda bulunmalıyız. Sizin gibi arkadaşların da yani Zaza meselesine yönelmesi, Zaza dilinin yaşaması, gelişmesi için çaba sarf etmeleri de büyük bir şeydir, büyük bir zevkle izliyoruz sizi. Evet hocam, Zazalar genellikle ya beyefendi ya bütün kötülüklerden uzak, bizim orada, bizim o yörenin diyorum. Ya iyilik, aynı dedim ya, misafirperver, yemek bilmem ne, ellerin cebinde, her zaman cömert insanlardır. Hırsızlık ne olduğunu bilmez. Ben burada sana bir örnek söyleyeyim hocam. Buyurun. Ben küçükken, şimdi çok ufaktım. Biz garibandık, fakirdik. Bir fakir bir aile çocuğuyduk. Altı kardeştik. Bizim köye çerçi geliyordu. Çerçi, çerçi biliyor musun? Evet, evet, evet. Seher satıcı. Evet, tabii, buyurun. Biliyorum, evet, buyurun. Şimdi geliyordu, sakız satıyordu, bilmem başka bir şey satıyordu. Bir şeker, o kırmızı şeker vardı, delikli şekerler vardı. Evet. Anlatayım, Türkçe mi? Nasıl? Buyurun, dinliyorum. Alo. Dinliyorum, evet, güzel. Zazaca mı, Türkçe? Ha, tamam. Buyurun. Ondan sonra geliyorlardı, rahmetli anam vardı. Biz gidiyorduk köyün içinde bir yerde bir yumurta bulsaydık, alıydık, dedik çerçiye verek bir sakız alak. O sakız bizim gözümüzde çok büyüktü. Rahmetli anam görünce ah ağlıyordu, kendini yere vuruyordu. Vay babam, vay babam, nasıl benim çocuğum gitmiş başkasının yumurtasını almış. Oğlum yarın ölecek, ölürken bu yumurtanın içine girecek. Oğlum burada ömür boyu kalacak. Ağlıyordu. Öyle deyince kendi yere vuruyordu, ağlıyordu. Ben anamın o halini görünce yüreğim bir zıplanıyordu. Ya ben bu yumurtayı nerede aldım? Çabuk götüreyim, bırakayım. Öbür dünyada o yumurtanın içine girmeyeyim. Çabuk çabuk götürüyordum oraya, bırakıyordum, geliyordum. Anam dedim, tamam bak ağlama, ben bıraktım oraya. Evet, çok doğru, güzel. Bir de tabii Zazaların en büyük eksikliği siyasal olarak kendilerini temsil edemiyorlar. Yani çağımızda bu koşullarda bütün toplumlar bir partide birleşerek, bir görüşte birleşerek varlığını sürdürüyorlar. Eğer ki yani bir siyasi bir şemsiye altında birleşme olursa Zazalar çabuk bir araya gelebilirler. Ama başkaları Zazaları bölmek için, parçalamak için politikalar üretiyorlar. Bunu dinde, dilde. Dinde dayatıyorlar Zazalara, ya o Alevidir, bu Sünnidir. Dilde de ya o Kırmançkidir, bu Dimilidir, bu diyor Zazadır, bu bilmem nedir. Bu oyunlara gelmemek lazım. Benim ricam bulunduğunuz alanda Zazaların birliği sağlaması konusunda düşüncelerimizi herkesle paylaşınız. Zaza meselesi bir din meselesi değil. Zaza meselesi sadece bir dil meselesi de değil. Bir halkın birliğidir. Bu halkın kendini var etmesidir. Bugün sen dünyada Zaza deyince, hani Zaza kurumları oluşmadığı için yeterince kitaplar, kaynaklar yoktur. Bunun için de Zazalar tanımıyor. Yani Zazalar çok aydın bir toplumken işte Türk partilerinden, Kürt partilerinden başlarını çekiyorlar, onunla da övüyorlar. Aslında oralarda bulunması Zaza halkının zararınadır. Önce kendi siyasi, politik, ekonomik güç birliğini yapar. Ondan sonra da gerekirse komşularıyla alışveriş yapar, onlarla siyaset yapar. Ama bizim bazı adamlarımızı kiralık gibi almışlar. Üstü örtülü kiralık var. Bazı Zaza HDP'den, efendim, Türk solundan, AKP'den, CHP'den Zazalar var. Bunlar bir nevi lejyonerlik şeysini görüyorlar. Bunlar kendi halkına yönelik hiçbir çalışmaları yoktur. Bunlara itibar etmesin halkımız. Zazaların Ya zaten çalışmaları yok, zararları da var. Efendim? Evet. Dedim, kardan fazla zarar var. Başkasıyla birleşiyor, çocuklar da aynı giriyor. Evet, yani kendi kendini asimile ediyor bu konuda. Ama başkaları bunların sırtını sıvazlıyorlar. Ya bak ne güzel hatiptir, ne güzel bilinçlidir, ne güzel konuşuyor. Bunları bu şekilde kandırıyorlar. Kendilerine bir köle gibi onlardan yararlanma politikalarını güdüyorlar. Bugün ne Türklerin ne sağı ne solu, Kürtlerin ne sağı ne solu, hepsi istiyorlar ki Zaza dili, toplumu, halkı ortadan yok olsun, onlara hizmet etsinler. Yani aynen öyle hocam. Evet, bizim insanlarımız bir nevi bu parti politikalarında çaycılık yapıyorlar başkalarına. Nasıl Zazalar Almanya'da, Fransa'da Fransızlara çalışıyorlar, Almanya'da Almanlara çalışıyorlar, İngiltere'de İngilizlere çalışıyorlar. Zazalar Türklere, Kürtlere de aynı o şekilde çalışıyorlar. Yani halkına yönelik bir çabaları yoktur. Hizmetkarlık Zaza'nın hakkı değildir. Zazalar onurlu bir toplumdur. Kendi birliğini, beraberliğini sağlaması için adım atmalıdır diye düşünüyorum. Evet hocam, doğrudur. Çünkü başkaları da bize tahammülü yok. Evet. Mesela ya şimdi mesela diyelim başka yerlerde diyelim biz Zazaca konuştuğumuz zaman onların da bize tahammülü yok. Evet. Yok, neden yok sizce, sizce neden yok onların tahammülleri? Bizi kendine bağlamak istiyorlar. Onlarla beraber hareket etmemizi istiyorlar. Zazalığa tahammülleri yok. Evet. Yani çünkü bütün dünyada herkes kendini var etmeye çalışıyor. Ama Zaza toplumu bu örgütsüzlükten, bu dağılmışlıktan ötürü başkaları Zazaları kendi içinde eritmeye çalışıyorlar. Biz bunu söylediğimizde de, bu bizi söylediğimizde Türkler diyor ki bu Kürtlerin işi. Kürtler diyor böyle istiyor Zazaları. Kürtlere sorduğundan diyor ki bu Türklerin işi. Yani hiçbirisi inançlı ve inançsız, hiçbirisi bu konuda dürüst davranmıyor ki ya bu halkın da bir dili var, bir kültürü var. Biz bu halka ne kadar katkıda bulunduk, buna ne kadar destek verebildik? Bunu kimse şey yapmıyor. Kimse gündeme getirmiyor. İşte herkes Zazaların sırtından, ekonomisinden, militanlığından, askerliğinden, şeyinde Zazaları kullanma politikası gidiyorlar. Bunun için de Aynı öyledir hocam. Evet, kaç defa Türkiye'de hükümetler değişti. Hiçbir hükümet Zazalara kültürel olarak, bölgesel olarak, otonomi olarak bir hak vermiyor. Kürtlerin de devlet kurmasıyla aynı Türkler gibi, Kürtler de Türkler gibi Zazalara hiçbir hak vermeyecek. Buna dikkat etmek lazım. Uyanık davranmak lazım, bilinçli davranmak lazım. Yani onlardan ne varsa Türkler diyor Türkler için, Kürtler de diyor Kürtler için. Ya nerede kaldı Zazalar için kimse bir şey, bir hak talebi yoktur. Yani bunların bu oyunlarına gelmemek lazım, halkımızı uyarmak lazım. Halkımız yavaş yavaş kendine gelmeye başlamış. Yani biz bunu şey yapıyoruz, yıllar önce söylediğimizden kimse bu konularda şey diyordu ki sizin gibi başka konuşanlar yok işte, yanlıştır falan filan. Ama şimdi Zaza halkından bir uyanış vardır, bir şey vardır. Var hocam, bunu görüyorum ben. Evet, Muhammed Aydın bir mesaj yazmış. Siz sonra da bakabilirsiniz mesaj bölümüne. Muhammed Aydın, ben bir Zaza ile 51 yılda evliyim, tahammül ettim, Rabbim bana sabır verdi diyor. Ya şimdi Zazalar Araplarla evlidir. Zazalar Siyahlarla da evlidir, zencilerle de evlidir, Almanla evlidir. Bu yanı başımızda Türkler, Kürtler de evlidir. Bunlar önemli değil, belirleyici değil, bu bir şey değil. Yani gönlü sever gider bir Zaza bir Çinliyle evlenir. Sorun Zaza sorunudur, dil sorunudur, kültür sorunudur, tarih sorunudur. Yani Zaza'nın kızlarını, erkeklerinle herkes evlenebiliyor. Bu normaldir. Ama Tabii canım, bu normaldir, evet. Evet, bu normaldir. Bunun üzerinde fazla durmaya gerek yok. Kadri Demirel, "İyi yayınlar hocam" demiş. Songül Şimşek, teşekkür ederiz. "İyi yayınlar" demiş. Musa Şimşek, "İyi yayınlar." Yahya Bayrak, "İyi yayınlar canlar" demiş. Abdurrahman Kızılkan, "İyi yayınlar dayı" demiş. Herhalde dayısı siz oluyorsunuz. Kadri Demirel, "Zaza şair Bekir Şimşek konuk için Zaza halkı adına teşekkür ederim" demiş. Sağ olun, var olun. Kadri Demirel, "Zaza şair ve yazar Bekir Şimşek konuk ettiğiniz için Zaza halkı adına teşekkür ediyorum." Değerli kardeşlerim, bu yayınımız bütün Zazalar için kurulmuş bir yayındır. Ne kadar benim yayınımsa Bekir Şimşek'in de yayınıdır. Kadri Demirel'in de yayınıdır. Herkes bu yayına katılmalı. Zazalarla ilgili düşüncelerini, fikirlerini gündeme taşımalıdır. Bizim çok büyük imkanlarımız yoktur. Bu sanalda hiç olmazsa halkımıza ulaşmaya çaba sarf ediyoruz. Hepinizin yayınıdır. Yayın bir şahsa ait değildir. Biz bu yayını Zaza halkı adına yapıyoruz. Kim istiyorsa bu yayınımıza çıkarabiliriz. Hatta karşı görüştekilere de yer veriyoruz. Yani fikri başka olabilir ama bizimle tartışabilir, konuşabilir. Bunun için ben bu kadar mesaj yazan arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, tabii Zazalar, şeyde size Türkler, Kürtler yakındır herhalde bildiğim kadarıyla senin bulunduğun Pîran'a. O konuda onlarla da ortak mutlaka anıların var, sohbetlerin var, komşulukların var ama Kürt Kürttür, Türk Türktür, Zaza da Zazadır. Bunları birbirine karıştırmak, birisini diğerinin çayından şeker edip eritmek yani vicdani değildir. Ne inançtan, ne insandan. Bunun yeri yoktur diye düşünüyorum. Piranlı kardeşimiz var, Vedat Kaymak var, onun da yayın kitapları var. Başka arkadaşların da bu konuda Zaza tarihiyle ilgili kitapları var. Bunu izleyiniz. Bu kitapları destek olmak lazım. Bu yayın çıkaran arkadaşlara, düşünceleri nedir? Niçin bu kitaplara yer vermişler? Bu kitapta neler yazıyor? Zaza tarihini herkese anlatmak gerekir diye düşünüyorum. Evet hocam. Evet, sizin son söylemlerinizi, son düşüncelerinizi, temenni ve önerilerinizi alıyoruz. Başka güne gene haftaya yeniden bir yayın yapacağız. Bu sefer sizi birçok arkadaşlarla birlikte çıkaracağız. Evet, öneri, temennilerin nedir? Zaza halkına mesajın nedir? Yani bu dağınıklığı Hocam, Zaza halk diline, kültürüne sahip çıksın. Biz bunları sahip çıkmadıkça yok olmaya mahkumuz. Bazı bugün kitaplarda bazı şeyler gördüm. Mesela bizim eski bir köy olduğu için o mezarlarda güneş figürleri var mesela. Ben onlara baktım. Kitapta gördüğüm Zaza bir köymüş o mezarlar. Herkes evinde Zazaca konuşsun. Yavaş yavaş Zazaca harf de öğretsin. Çocuklarımız dışarıda oynarken oyunlarını Zazaca kursun. Kimsenin bir faydası bize yok. Evet, peki. Çalışmayana kimse bir şey vermez. Haklısın, çalışacaksın, terleyeceksin ki bir şey alasın. Yoksa bedava kimse bir şey vermez. Peki, çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Başka yayınlarda gene birlik olmak dileğiyle saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın, var olun. Ay, teşekkür ederim. Zaza TV tüm elemanlarına sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Hadi iyi akşamlar.